Matthew kapi kasang 3, tuizā 17. Kala yanglu, kazingramwui eina akhon akha vārai, Hi iwui khaluma naomayarana, ina ali ningyāng unglāka. Hey, leikashi ichinā ngarābing, sonaobing, nathum saikorali welcome sādalei channel hili, nana subscribe masāakha subscribe sāmilu. Varivarali khangacheeya, Varivarali khangavāpa mirin da ringngaidalei kha channel hi mashola subscribe sāmilu. Iwui theikakhui saikora ina channel hili share sādalei kala nanala katom sangkhangai leidalei kha comments li nana imipaira. Arui Vare tuina ithumli khi hāngli chi ithum hunkha nganāngarumsa. Matthew 3:17 li hāngda khalei, Jishuna, ana baptism pamli pamda khaleina chi, laga ana awui ministry mahaophokrangda chang, kha Varivarawui khon china ali, hi iwui khaluma naomayarana, ina ningyāng unglāka da hāngda chang, kayākha tekhamatei kala kayākha nganākaphā khon khala. Ithumna phaningyāngpai, Jishuna chi atam tharan awui ministry mahaophokrangsākida ana khipālila kazāt maraimirangai, ana hakmahā ot chi ana masāshokrangai. Ana kaphā pao chi ana mahāshokrangai. Kha Varivarawui ningyāngkhaung chi awui tungli leimihairasai. Ajala ina hāngkhangai hinai. Na iwui tunglila Varivarana hāngdalei, Varivarawui khaluma naomayara, Varivarawui khaluma naongalāva chi na inai. Varivarana leikashiwui lungli ithumli haimidalei chi ithum mamalaiyasai. Awui flow chi yanglu, Jishuna baptism apam chieina ana lamhāngli vai, ali changyang vai kala kasui chili ali Varivarawui pangshap apoi, ana fasting sāda Varivarali ana ngavapmeikhavai kala Varivarawui ot ngarut sāki kaji Varivarawui hakmahā ot chi ana sāshokkida Varivarali ana pangshap apoda lamhāng chili vai. Kala lamhāngli vākahai thiwui mangli awui ministry sāphoktai. Ministry sākahai thili, kala lamhāng vālaga Varivarana, ya, i naomayara nali penchaowa da mahānglākmanei. Kha ana khikhala masāphokranglaga Varivarana ali kapen, Varivarawui leikashi, Varivarawui ningyāngkhaung chi ali already mihairasai. Aja ina hāngkhangai, kala ina remind sāluishitkhangai hi inai. Avā ngarā, ava ngarā, ichinā ngarā, nathum saikorali ngasotnao, o nathum saikorali ina hāngngaiya, Varivarawui kapen chi nawui tungli leidalei, Varivarawui leikashi chi nawui tungli leidalei, Varivara a chili nana hamsangda, lamhāng chili ithum mangacheeasai, kha Varivara ali ngavapmeikhavai, ithumna kachot, ithumli mimikahaiya saikora nawui vang nawui lamhāng khikhala chi ngateisālapai, iwui mirinwui athishurda iwui lamhāng ngateisālapai. Kha ithum mi avava, mi saikora lamhāng chili kazat darkar sāya. Na lamhāng chi ngacheelaga pamda leila, na kachot kachāng chi ngacheelaga pamda leila, nana Varivarawui otram mangatharangai, Varivarawui sāran chi i masārangai da pamda leila, Varivarawui ningyāngkhaung chi nawui tungli leimi kho. Hāngkhangai pava, ina point out sākhangai pa chiva, Varivara ana na khipākhala kaji hāngmidalei, Varivarawui leikashi chi nawui tungli haimidalei. Na aja na khipākhala na theihairala? Aja i khipākhala chi ina theichaoda, theishingkhuida, Varivarali ali masotmidalei. Lana chithākha eina Varivara ali masotkhami, Varivara ali katheiya mirin chi kharinga sāranu. Varivarana nawui tungli leikashi tāshungmiranu. Amen.